Tiprasarok kwrwi nukhung hinjakmanle kisani ya. Rangkhok puisa kwrwi, chanani mairung kwrwi, nokha se nukhung, ogo mai kwrwi, chango ri kwrwi khaiwi sakno juriwi satung watwino khorogo rusurwi khaklabo satungno phikongo bawi omo hai kheno sak tangwi chajago Tiprasarok. Belaino uanama singcha o bukhujuk Tiprajwk Sonali Jamatia. Bini kami wngkha Omoles Para Korbuk PS bai khopjak. Bo tini bisi kwdwkma romwi thongora kwlaijak sak hamya wngwi. Bisi kwdwkma hinmanle 3 year eba kheba bisi 3 romwi thongora kwlaiwi tini Tripura hasteo kwbangma sak ham nok rogo sak naijakkha, naijakmani yagulo kunu bini test report manya, haini bagwi phatar haste Guwahati o telangjakmani. Guwahati o telangwi sak nairwmani se operation khainani rang kwrwi, haini bagwi tini refer khaijakha Chennai hasteo. Chennai hasteo thangwi bo tabuk operation khainani bini rang kwbangma nangwi tongo. Rang kwbangma nangmani bisingo wngkha rang 6 lakh hai rang. O rangno tabuk boro mankha, tabuk uanalaijak nok nukhungni bororok. O Sonali Jamatia bo wngkha tini class 12 pass wngwi first year o, haiphano college o admission wngmaya, tabuk sak hamyani bagwi se, tabuk sak hamya bai se choba khai ma tongjago Sonali Jamatia. Belaino kha khamjaknai o Sonali Jamatia. Tamlai sanani tong, sago kwlaiya, sago kwlaio. Kopalni birmanno kebo kharwi maya. Ishwar Bhogoban tagwi rohormani kisani ya. Kopalni barale kebo thangwi maya. Haini bagwi tini bini kumui Sonali Jamatiani kumui bo kormochari sebok kisisa sorkarni khai tongphano kulugwi maya. Haini bagwi tini bo social media o sakpang phaina nangkha, bwprangjwkno sak hamrogwi tubunani bagwi lukurok thani chubachu sanjakha. Tripura hasteni maya gwnang kha gwnangrok kisasu chubachu rikhe hamnai hinwi, tai bubagrano bo kisa chubachu sankha ja pharitwi chubachu rinani bagwi. Obo simiya ADC haphangni EM, MDC, CEM rokno bo sanjakha, tai Tripura government ni tribal welfare minister rokno bo sanjakha kisasu cha parimani rijakhe hamnai hinwi. Bo sak hamwi phaikhe bini pora suna rokbo poriwi kaham khe tongwi mannai hinwi bo tini social media twi phaiwi bo koina nangkha lukurok thanio. Sonali Jamatiani boyos wngkha 19 bosor, bo taklai first year kaui tongo. Sonali Jamatiani kami wngkha Omoles Para, Korbuk PS. Buphani mung wngkha Sudono Jamatia, tai bumani bumung wngkha Sonali Devi Jamatia. Je rinani muchungnai Tiprasarok kisa o Twima News Entertainment ni bisingtwi screen o rijak tongo account bank link, obo naiwi norok kisa chubachu khlaikhe hamnai. Khwnanaidi bini kumui tamo saka. Ang tini social media o phai ma sok phaikha. Ang omtahairok waisa phano omtahairok khe phai kokrok saphaiya, aphano tini ma saphaijakha nirokni thani ang yak romwi khunugwi. Twma kheno ani sali, ani bwprangrokjwk Sonali Jamatia, bo tabuk belai no serious condition no. Bo cancer majagwi tabuk choliya. Tak chwng Guwahati twlangte twlangte bono Guwahati o bo wngliya, tak tei phatar haste o twlangma thangkha Chennai o. Chennai o bo tak chole laimaya, rang rok kulokya, haini bagwi lukurokni thani ang chubachu sanjago. Je chukmani khoksa wngthung, khoknwi wngthung, jotono no chubachu sanjago. Tei chini haste haphangni borom gwnang chini EM, CM rokno bo koijago tei tribal welfare rokno bo koijago, borokno bo chubachu rwnani bagwi. Khoksa wngthung, khoknwi wngthung, ma phano chini thani belai no nangsok tongmani haini bagwino ang jotono no chini haste haphangni borom gwnangno koijago. Tei chini man gwnang bubagra no bo koijago, chini man gwnang tei maya gwnang bubagra no bo chubachu rwnani bagwi koijago. Twma khe bo chwrai kho, tak 19 bosor kho si. Bono chwng bo kwbangma life nukmani tongthani o se tabuk hai khe rwgwi majak tongo. Haini bagwi no phaidi chwng joto pal khe bono tei waisa life kwtal life rwlai phiwi kaham khe tonglai phi sinai. Je o Sonali hinjaknai bo sak hamya wngmani bisi bwswk wngkha, sal bwswk romwi bo tini sak ham. Bisiya tabuk bo 3 bosor kai tongkha rwgwi wngmani. Silaiya. Waisa no twlwk twlwk jero mokolo sokha, aphuru si bo jotono sao mokol hamya, mokol nukya wng tongkha. Hakhe bono doctor o phunuklaimani, doctor rok bo kaham khe report rwmaya oro Tripura o. Borok sao oro thangdi, oro thangdi hi Udaipur ni GB o phaikha, GB ni kheno borok sai rohorkha nirok oro wngliya Guwahati o thangsidi hi. Aphuru kheno Guwahati thangkha hwnkhe sajakha cancer ni, tumor ni cancer wng paikha hi. Haini bagwi. Phatar haste o thangnani swkang le Tripura haste rogo kwbangma sak hamnogo, sak hamnok rok tongo. O sak hamnok rok le treatment rok de khaijak Sonali Jamatia no? Treatment rok to khaijak kha, phano check up rok khaijak kha. Bo Notun Bazar o waisa check up khaijak kha, aphuru bo report rok kaham khe maya, hanai bithi chadi hanai hin sao. Tei oro Udaipur o bo khaijak kha. Udaipur o khe eyes ni doctor o khaijak kha. Aphuru ni khe barwi thang kha, 1 week ni khe nwng hakhe mokol nukya wngwi direct GB o ma phai kha. Hwnkhe GB ni hwnkhe nwng hothat khe barwi thang kha ta. Hakhe GB ni direct Guwahati o ma twlang kha phatar haste o. Aphuru khe nwng tumor ni cancer hin sajak kha ta. Ani bagwi chwng lukurokni chubachu nangjakmani. Bo chwrai kho si Sonali Jamatia, tak si class 12 paidrok, bo pore muchukjago belai, aphano pore maya. Bo rwng swrwngnai nogo pore tongmani. Bo Korbok ni higher secondary school o pore tongmani. Bini ama babu ba nini babu song, ama song tamo khai? Borok mungsa no khaiya, samung rok tayong chajago, bura buri tongma khaiya, mane borok bo samung tangwi chabai jago. Dino ma bo dino chao, khe no tonglai jago borok bo. Sonali bini baba, bini ama ni bumung khe tamo? Sonali ni baba ni bumung khe no Sudananda. Sonali ni baba ni bumung khe Sudananda Jamatia. Bini ama ni bumung khe Somoilo Devi Jamatia. Nwng le Sonali Jamatia ni tamo kwlai tini omo hai khe social media ni bwskango nwng nukjakna nangkha? Ang khe no Sonali Jamatia ni kwmwi kwlai. Kumui bolte apon da na? Apon kwmwi kwlai. Ani bagwi ni kisa sahajyo ni bagwi ma phaikha. Boni achai song bwswk rok koi jona rok kha? Boroni achai song char jona kao. Masa to omo baire o tongo. Baire o samung khai tongjago. Baire o thangwi tongwi kha ta, bwsai nai tongwi kha ta baire o. Bwrwi borok. Bwrwi borok ta. Sonali Jamatia ni bini thai eba khe kami ni bumung tamo? Sonali ni para hwnkhe Korbok Ongres para, Beragi Dugan bo hwnjago. Beragi Dugan hwnkhe? Beragi Dugan ni ta, Beragi Dugan khe borokni bazar wngkha ta. Hathai kuchuk hwnjago ta, hathai kuchuk. Tini phatar haste telangmani bono sal bwswk wngkha? Phatar haste Guwahati o to 30 tarik rogo twlangmani sini. Hwnkhe Guwahati ni 14 tarik jora ma tongkha Guwahati o. Hwnkhe Guwahati, Chennai o tabuk twlangkha, 14 tarik o Chennai o twlangkha. Operation ni khaikha tabuk? Operation khaijakya kho. Khaijakya kho. Sudu test khaiwi si aswk din chole lai ma kha. Test report se rwlaijakya. Tabuk bono je operation khainani hwnkhe Chennai sak hamnogo bwswk rok rang sanjak doctor rok bai? Chennai Apollo ni to maximum soi rok nangnai sabo. Mane boni o tar rok tong kha ta, hwnkhe bono khaiyani hwnkhe no specialist nangnai phu. 6 lakh. Hwnkhe mane emne normal khe khaila hwnkhe tin rok wngnai phu. Hwnkhe tei alka doctor no nahoi khaikha hwnkhe 6 lakh rok nangnai sabo ta. Phone bai salaimani. Apollo ni hospital ni doctor bai. Nini sinimung khe? Ani khe no Amit Jamatia. Nwng khe tamo khlai? Ang khe no oro government job no khaijago, oro sub zonal o, Goti sub zonal o.